et nous serions mariés jusqu'à ce que la mort nous espère, et même si la mère nous espère, ô mien, seulement, non, c'est à moi maintenant de donner, comme douve elle-même d'Ève. Et se fluit-il matinement à lieu? Hélas! Si seulement j'avais de meilleures vues pour tes pieds à travers cet aubet blanchissant. Mais tu changes mon chaud-froid, et changeant me délaisse, je le sens. Ou est-ce moi qui moi? Je me confonds, m'éclaircissant et me rétrécissant. Je trépasse, ô fin amer, je m'esquiverai avant qu'il soit levé. Ils ne verront jamais, ni ne sauront, ni me regretteront. Et c'est vieux et vieux, c'est triste et vieux, c'est triste et las que je retourne vers toi, mon père froid, mon père fou et froid, mon père furieux et fou et froid, jusqu'à ce que rien que sa taille que je vois de si près, ses cris l'omère et ses cris l'omère, ses sanglots à l'anglot me malcèlent et me meursalent, et je me rue, mon unique, dans tes bras. Je les vois qui se lèvent, sauve-moi de ces fourches tribles. Deux encore, un deux ré encore de plus, là, Ave Laval. Mes feuilles sont parties loin de moi, mais il y en a encore une qui s'accroche. Je la porterai sur moi, en souvenir de l'If. Si doux ce matin, notre. Oui, porte-moi dans tes bras, papa, comme tu as fait à la foire des jouets. Si je le voyais fondant sur moi, maintenant, les ailes blancs déployées comme s'il arrivait d'archangélisque, je ne m'étonnerais pas de couler morte à ses pieds, tête ébêchée, rien que pour me débarbouiller. Oui, net. C'est là où, au début, nous passons à travers du gazon de chu le buisson vert. Chut. Une mouette, des mouettes, appellent de loin, arrivant, loin. Fin ici, nous alors, fin encore, prends, bise d'elle toi, me mémore moi, jusqu'à mille fins toi, lèvres. Soft words, listen. Each and four other plash and silent roar. Oh.
seasonesses of the Melmelode Yard. Up a tidy in the front, down again on the loose, drim and drumming, yo, with search a fling, did die near sea. He was an engine rubber and studio room, inhibited hairy antlets on him. Plung jam, his spokes, mitzi mitzi. Glosses the dim grey sands with light. Far off by furthest losses, we footed all the night, weaving olden dances, mingling hands and mingling glances, till the moon has taken flight. To and fro we leap and chase the frothy bubbles, while the world is full of troubles and is anxious at sleep. Come away, O human child, to the waters and the wild, with a fairy hand in hand. For the world's more full of weeping than you can understand. Rushes will they build? By what lake's edge or pool delight men's eyes when I awake some day to find they have flown away? Voilà toute la musique quand on y réfléchit. Deux multiplié par deux divisé par la moitié fait deux fois un. Vibration, les accords c'est ça. Un plus deux plus six font sept. On fait ce qu'on veut en jonglant avec les chiffres. On découvre toujours que si est égal à ça. Symétrie, souvenir d'un cimetière. Remarque pas que je suis en deuil, sans pitié. Tout pour ces boyaux. Muse mathématique. Et vous pensez que vous êtes en train d'écouter quelque chose d'éthéré. Mais mettons que vous disiez comme ça, Martha, 7.9 moins X font 35 000. Tombe à plat. À cause du son, tout ça.
Exemple, il est en train de jouer, improvise. À cause du son, tout ça. Exemple, il est en train de jouer, improvise. C'est le rythme qui fait la chanson. Dépend de votre disposition. Toujours agréable à entendre toutefois. Sauf les gammes montantes et descendantes, les jeunes filles qui s'exercent. Deux à la fois chez les voisins, la porte à côté. On devrait inventer des pianos muets pour ça. Milly, aucune disposition. Étrange parce que nous deux, c'est-à-dire... Finnegan lived in Walton Street, a gentleman Irish mighty odd. He had a brow both rich and sweet, and to rise in the world he carried a hod. But Tim and a bit of a tippler's way, well, I love the liquor he was born, and to send him on his way each day, he'd drop of the crate to the river he mourned. Why, pull it down when you dance to your partner, around the floor with your trotter shake. Isn't it the truth? I tell you, lots of fun at Finnegan's wake. Well, his friends assembled at the wake, and Mrs. Finnegan called for lunch. Well, first she brought them tea and cake, then pipes, tobacco, and brandy punch. A civil war did then engage. 'Twas woman to woman and man to man. Shillelagh law was all the rage, and a row and a ruction it soon began. What will it now when you dance to your partner around the floor with your trotter shake? Isn't it the truth? I tell you, lots of fun at Finnegan's wake. Oh, Tim Maloney ducked his head when a bottle of whiskey flew at him. He ducked and landing on the bed, the whiskey scatters over Tim. Abby Daddy revives and see how he rises. Tim Finnegan rising in the bed, saying, twiddle your whiskey around like blazes. Be the toilet and jaded, do you think I'm dead? Why, pull it down, you're dusting your hand around the floor, you're not a shame. Isn't it the truth? I tell you, lots of fun at Finnegan's way. How would you know one game ball? En 1921, après 5 ans d'insurrection, le colonisateur britannique quitte le sud de l'Irlande catholique, mais conserve 6 comtés du nord à majorité protestante, l'Ulster. Thank you.
In Dublin's fair city, where the girls were so pretty, I first laid my eyes on sweet Molly Malone. As she wheeled her wheelbarrow through the streets broad and narrow, crying cockles and mussels, so was her father and mother before. And they all wheeled their barrows through the streets broad and narrow, crying cockles and mussels. Des chefs-d'œuvre. Giganto guys with free flock horns, as of young a palatine white lock locked, just to roly holy over svap and svap, of all the stranger things that tomb dyke and hollow entireties of lives living, the muskiaska gin palask. Or maybe a small group of the Bronze Age, the oars or needles, the word gold, veiled as the intact tile of an Ashdown shell. I'll bend the weight stick, and what happens then is a music that you never will have learned to listen. In a cactus stalk, downpour, sluice rush, spillage, and backwash come from. You stand there like a pipe being played by water. You shake it again lightly, and a windy window runs through all its scales like a gutter stopping trickling.
And now, here comes a sprinkle of drops out of the freshened leaves. Then subtle little wets of grass and daisies. Then clear, almost wet so there. Up end of the stick again. What happens next is undiminished for having happened once, twice, 10, 1,000 times before. Who cares if all the music that transpires is the fall of grit or dry seeds through a cactus? You are like a rich man entering heaven through the ear of a rainforest. Listen now, again. When flowers are dialect, and the immortal is at perfect pitch. At that moment, when the birds seem very close to the music of what happens in my mind. Une terre aride, stérile et désolée. Lac volcanique, la mer morte. Pas de poissons, pas d'algues, au plus profond de la terre. Nul souffle de vent ne pourrait soulever ces vagues. Métal gris, eau méphitique, broussailleuse. Pluie de soufre, c'est comme ça qu'ils l'ont appelé. Les villes de la plaine, Sodome, Gomorre, Edom, des noms morts tout ça. Une mer morte dans une terre morte, vieille et grise. Vieille à présent, elle a enfanté la race la plus ancienne, la première. Sortant de chez Cassidy, une vieille sorcière traversa, la main crispée sur le col d'une fiole à whisky. Le plus ancien peuple a parcouru dans son errance les confins de la terre, de captivité en captivité, se multipliant, mourant, naissant partout. Désolation. Elle s'étendait là maintenant. Une horreur grise lui consumait les chairs. Elle ne pouvait plus rien enfanter. Mort. Celui d'une vieille femme, le con gris et défoncé du monde. Elle court ma rencontre, jeune fille aux cheveux d'or dans le vent. Deux lettres et une carte gisaient à terre dans l'entrée. Il se baissa pour les ramasser. Madame Marion Blondin. Son cœur qui s'était emballé répondit immédiatement. Main de flamme, Madame Marion. Paul, en entrant dans la chambre, il ferma à demi les yeux. Placard sur les fenêtres du rez-de-chaussée, en plâtre sur un œil malade. Il les regarda, mit les regards. Nelly, une lettre de Nelly pour moi, dit-il prudemment, et elle t'envoie une carte et une lettre pour toi. Il déposa sa carte et sa lettre sur le dessus de l'huile. Humait la suave vapeur du thé, le fumet montant de la poêle. Le beurre qui grésille. Être près de sa chair généreuse dans la chaleur du lit. Oui, oui. Rapide, le chaud rayon de soleil se rapprochait, venant de Berkeley Road, prestement. Dépêche-toi de faire sauter, dit-elle, j'ai la bouche sèche. Elle court, court à ma rencontre, jeune fille aux cheveux d'or dans le vent. Thank you.
Riding from Lochnarea, and over the grave of Clúthna Bear, Quilche tossing his burning hair, and Niamh calling, away, come away. Empty your heart of its mortal dream. The winds awaking, the leaves whirl round. Our cheeks are pale, our hair is unbound. Our breasts are heaving, our eyes are agleam. Our arms are waving, our lips are apart. And if any gaze upon our rushing band, we come between him and the deed of his hand. We come between him and the hope of his heart. The host is rushing twixt night and day, and where is their hope or deed is fair? Creature tossing his burning hair, and Niamh calling, away, come away. To a child dancing in the wind. Dance there upon the shore. What need have you to care for wind or water wall? What need have you to dread the monstrous crying of wind? When I left the old home 20 years last December, and kissed them and bade them goodbye at the gate, somebody whispered, her eyes filled with tears, a kind and a gentle voice called me to wait. For blessing she gave with a kiss full of sorrow, and the tears down her gentle cheeks I'd plainly see. Sure her voice always haunts me every night, noon and morning, as she cried, Barney darling, oh, won't you come back to me? Thank you.
easy like some. Inside I met an old woman, a-plucking young nettles. Ne'er saw I was coming. I listened a while to the song she was humming. Glory, oh, glory, oh, to the bold Fenian man. Long years since I saw the moon beaming on strong manly forms and on eyes with hope gleaming. I see them again, sure through all my sad dreaming. Glory, oh, glory, oh, the bold Fenian men. Some died by the glen side, some died midst the stranger, and wise men have told us their cause was a failure. But they loved dear old Ireland and never fear danger. Glory, oh, glory, oh, to the bold Fenian men. I pass. Je les vois qui se lèvent. Sauve-moi de ces fourches terribles. Deux encore. Un de ré encore de plus. Là, Ave Laval. Mes feuilles sont parties loin de moi. Mais il y en a encore une qui s'accroche. Je la porterai sur moi en souvenir de l'If. Si doux ce matin nôtre. Oui, net. C'est là où, au début, nous passons à travers du gazon de chute le buisson vert. Chute. Une mouette, des mouettes, appellent de loin, arrivant loin, fin ici. Nous, alors, fine encore, prends, bise d'elle-toi. Même mort moi, jusqu'à mille fins toi, l'effre.
les clés d'eux. Donnez. Le chemin, l'unique, l'ultime, l'aimé, le long du... Courrive, passez Notre-Dame, des courbes de la côte au bras de la baie, nous rame, par commode vicus de recirculation, vers Howth, château et environ. Sire Tristam, violeur d'Amores, d'Ultre la Manche-mer, n'avait accord ravivé du nord de l'Armorique, est-ce bord d'Isselle Huisse mérissée d'Europe mineure, pour reluivre faire sa guerre péniseulte. Marmeroc de Sommessieur, le long du calme au Conille, ne s'était pour l'or exagéré en Gorgios de Lawrence County, Dublin, l'arôme de mot en mot. Pas plus qu'encore, quoique Pentecôte près. Seen, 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 seen